Francis kaduk kami hamran bertah kelang abang pubang tiket wan panstami nilihin pen kardam project lo kardam non nili kaduk lagi number 1 duramla musti long sido lo la pendak borgang hawar long sido ladak phangchu hem kedam tang abarim pator phangchu hem chomkan pini nithom ke chokarani lo pini la kekan pi along kunana hawar pensi kekana chupati dunma mate ladak kekan na kekan dunma la pen latum kekan atum kaya long ke kan long ceng ma mate ke dam tang kuan antong ke kan long ma patai kuan antong ke kan long ma la hey apu taksi nang ni tumpan nang paklang ponik ko borgang dang ma di Arya sir. Nang limen ke jantor pi ante nang li nang kai long ke kan nun long ke kan long ceng nang ma mate nan ni la puson cumang kan ke kan nun long dola Ke kan dun long ceng lah. ke kan nun long ceng la ane nang li ke kan nun long ceng men puson nang li ning mane arong uma mate kuson lo Karang lo. Dah la kotis tame nang pachini dulu aning arong pik la bangsu ke kan jomkan po abang ke nan ini ke kan long le atum si ke ong la si la bangsu adim long ke kan long ke la ke ning arong mi alam la si non puthot la ni tu masi arjupon hui po la si oni nang lige kunat pen ni borgang arong borgang asor Arya sor lagi tangte ni nang li la jomkan la bangsu ke kan long ke nang li dak tong ke ceng silang ma maten nan ni ke kan long la puson dolo Dak si kecing sila. dak si kan ke ceng silang di mo bang kenal itu kan ke kan abang pu aterang kunanat dan si gewang mah la bangsu petak si ham munang ni tumhan baklang lo la si puthot ni li dak phangchu hem jomkan along arong pen kewang tumupan kunanat menit si la dak kacetong ma kunanat menit si la dak kewang ma sarpi mate sarpi sarborat tumpan si ni puthot arjupon thui ko to tangne normal ke lapu nedung do ni pi phanai puthot arjupon sistang la kunat pen si kunat arong pen si kewang ma la si lapu pi phan si puthot arjupon thui bo ni nangli ke kunat pen si kewang lo Borgang asor ni tu. borgang dak Arya rong Arya rong ande nangli la dak ke kan abang pu la pen la dak nang ka chetong amuni tumhan kuson wa theklong ke Mi sen lo. mi iksen la pen aning arong pen klang la buson si theklong jom kan along armu arong pen stame nang ka chetong dundu ande nang la ka chetong rat phan kuson theklong lo Kedam tang anikan doa na phante peneng bang asap so jelang me mucot la pen munir tum karbia jutang pu koson ma la suka chini ji phan penang ana karbia tum kamatha kamunti dolo la sin ahbet ke nilita radak bang chem ta nili dona poket lo aprang nilin sarpi tum sedang nang lelo la sin sarpi tum mata bang ari pon lo la sin ta kopeni ahore bong aphantan sedang chitom lo la pen nili bini ke theklong ateng pulang te nili tuma uwe ke damat ana phante non au ya tum si ke kan ke non ke porhi reje de porhi tum me ke porhi tum ta bang la pan si karbia jutang aching hon nili bini penang ana photo endun lo la si karbia ke tum non la pana jutang aching hon dolo la si peneng bangke ke dam tang asengkan na phante peneng bangke ke dam tang asengkan kali peneng kan ko ra thro ka prang tengpi ke chetong ta la son hongke ba hong krisina peneng bang ke roksian chetong lo la penda ka bangke rong thang ban chetong nunik lo tande pu nangli la non ketur mia owe tumpan non nangli ko pisi than pachini bo la non ketur mia owe tumpan ke metha jutang lo la si anutina korte bong marli phanta ka chodengri la si penenga sengkana son komania bang pu akhe tumyong se la sona afisar hiji pujar hiji prodangte kadu ga we ke thekere pendang lok loko chakli asong pendang lok la pe tum kar bia khai do an la so jutang ko tum an ke chetutun rapet dang ji la pen chetutun rapet lo dang te tum jutang ke kai ke ta reng lor se to ji posening